Tuchun Bawipa thawhṭhan ni ah Pathian thawngṭha bia i hrawmṭi kho dingin biakinn thiang rak phanmi zumtu nan dihlak Bawi Khrih min in kan don hna. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nizan kan fale CECV an kan tuahpiakmi a hmun phanmi nih cun kan hmuh hna i fale Chicago biakinn khat i minung khi zat Chicago area i ṭhanter khawhnak caan ṭha kan petu kan Pathian hi thangṭhat lo in kan um kho lo. A zohkhenh an har ning hi chim awk ṭhalo bak khi an si. An harnak kong kha kan hong lawi le kan hon chim le biakting hiang pa te pawl khan rak ṭhu lak ah hin zeitin hlasi an har ko ka ti hna le a cu cu har la lo cu nang ngakchit lio kha i tuak cio ta fung hi ti a ka huai hmanh ah ka pa nih chim cu ka ngeih hlei bal ṭung lo a ka ti biakting hiang pa nih le ka hei chim duhmi cu kan fale kha an i tel sawsawh lawng hmanh si loin an cawl an caang kho dih. Chimh a harmi a khong fale si loin arzaw bantuk i a kam te ṭhu peng i holh zong chawnh zong theih lomi fale lawng te ngeih khi ma nan duh maw? Ha a tli a le dawi hau pengmi fale ngeih dah nan duh? A zeihmanh a a tli le khomi dawi haumi te ko u. Pathian dawtnak thawng kan fale he chimh ngaimi pakhat hmanh um lo. Chimh ngei lo kan ti tikah zeidang khi si lo khan thu peng ti ah cun thu peng kho bak lo. Dir peng ti zong an dir kho lo le an cawl a ruang cu Pathian nih a pekmi hna an thluak kha an kut ah ai phuang rih, an ke ai phuang rih, an thinlung ah ai phuan rih caah khan si. Minung kan thluak hi tlawmte thikhal a luh le tlawmte khawndennak a ngeih ahcun kan lei in cawl hram ai dong i kan keh lei in kan orh lei in kan ke vialte a zeng dingmi lawngte kan si. Caah tutiang zong kan Khrihfabu dihlak cawlcang kho kan umnak vialte zong hi Bawipa pekmi a sunglawimi kan thluak ṭha te cawlcangh khawh caah khan a si. Kan fale zohkhenhtu sia siamah te siamah ci caan a petu nu le pa hna nan cungah kan i lawm, upatnak kan in pek hna. Chicago area American khualipi Los Angeles ah Laimi khua an sa kho lo. New York ah khua an sa kho lo. An sak khawh lo ka ti tikah a bu in an um kho lo. Khualipi a ngan bik Los Angeles he a pahnihnak ai cuh lengmangmi kanmah Chicago ah fale minung hi vialte ṭhanpinak caan ṭha Bawipa nih a kan pekmi kan i lawm taktak si. I lawm bak u, zeidang kan ngeihmi vialte nakin a sunglawi taktakmi Bawipa nih thlua kan chuah ti kha theihter ṭhan kan duh hna. Mino tete zong hi i zuam u, nanmah nan ṭhat a si ahcun sersiam ding nan naule tam tuk an um. Nan fim nan thiamnak nakin a let in nan sersiam khawh dingmi hna nan fa nan naule tor an um caah hika zawn ah hin rian tampi Bawipa nih kan hmaika ah chiah ko timi te kha lunglawmhnak he ka van kem chih. Chungkhar pakhat an um i nuva an si, fanu te an ngei, Mirang innchungkhar an si. An pa kha zanriah thaw tein kan chumhmi tuzan lei cu tuante a rak lawi tiah form an chawnh le a lawi lo. A hawile he zun ding le lawi ti lo. An nufa cu an hngah lengmang, a lawi ti lo. An hngah lengmang, a lawi ti lo. An ei tak. An ei dih khawh tlawmpal ah a hong lawi lam pa cu a hong lut le rawl nan ka ei tak ti le buai hnawh hna le an nufa cu kan in hngah lengmang, kan in hngak kho ti lo le kan in ei tak ti si le bistol kha ai chuah ciammam le an i tuai tam ciammam. A fanu kha ṭap tuk lau tuk, a nupi kha ṭap tuk lau tuk. An pa nih hiti van hmuah chih hna bak khan an nu nih a kut le a lang ti lo kha pin kha meithal pho ti a puak. Tlawmpal ah zeidah cang hnga tiah van zoh ahcun an pa cu ṭuang lai ril ko. A paw ah meithal cu nai kap le ṭuang lai ril le palik nih an tlaih hna le an nu nih keimah le keimah i kham duh ah keimah nih ka kah ti si le thongtla. Nan pa a thih si ahcun kum 20, a nun si ahcun kum 12 nga cu ca sang bik dantatnak na tonmi si la. Self defense ti na tei khawh sual si belte si le phun dang ti si. A lungre theih ning hin kan pa thi sual lai ti a kah ve ko na khan, ka kah ti ko na khan a thi sual lai ti cu phang tuk i an pa cu. An van thlop le van ṭhat ah duk a hong nung le a nun le cangkai lungvam fim kam palik nih biakinn hal ta ve kho cang maw, statement ti an ti le maw, ṭia cuainak i hman dingmi bia kha na chim kho cang maw an ti le ka chim khawh ko ti si. Tu hi an kaptu nan nu cu thong ah kan thlak. An kah dan kha ṭha tein ṭia tu ci hmai chim ding ah rak kan chim an ti le an pa nih cun kan nu hi a ka kapmi si lo, thong in chuah u, keimah le keimah kai kah sualmi si ti khan an nu chuah ding le an pa thlak ding le a buai thlak tuk cang. An nu nih keimah nih ka kah, an pa nih keimah tein kai kap ti si. An fanu kha bia an hal ve hoi le an fanu nih keimah nih ka kah ti si ve hoi. An fanu nih keimah nih ka kah ti si ve hoi. Le innchungkhar pakhat chungah khan meithal zun khat a puak le sual van i phawt tik khan pakhat le pakhat i khamh duhnak thinlung nih khan a tei viar hna tikah minung pakhat caah minung top pakhat thongtlak kha an chung te khan an ngamh dih. A kaptu taktak hodah si ti theih nan duh si ahcun a fanu si. A fanu nih khan kah le a nu nih khan a fanu thongtlak sian lo ruangah khan keimah nih ka kah ti. An pa nih khan a fanu nih kah kha hngalh ko, zurit tuk bu si ko zongah khan an nu thongtlak sian lo le a fanu thongtlak lai sian lo caah keimah tein kai kap ti ve. A fanu kha thongtlak ding a nu nih senh lo caah na biak ah khan na chim lai lo ti a nu thongtlak taktak a van theih tikah khan cun a celh ve ti lo le keimah nih ka kah ti ve ṭhan hoi. Ka chim duhmi cu mah tuanbia te nih khin family innchungkhar kan sinak te khi a langhter. Khrihfabu bu khat kan sinak te khi a langhter. I sik caan, i ṭhiat caan um lai, i el caan, i hngir caan um lai, zeimaw caan ah hma kan i hmuh caan zong um lai. Sihmanhsehlaw chungkhar spirit timi te nih cun pakhat a innak cun keimah nih ing ko ning timi lungput te hi tuchun thawngṭha kan luh hlan ah thazaang van lak cio ding in chungkhar kan sinak, fale zohkhenh ṭi ding kan sinak, Khrihfabu zohkhenh ṭi ding kan sinak kha van chim ka duh. Liam Bawipa zong nih Kawl holh tein amah le thiam tawk tein forhfialnak a van kan tuah. Minung tampi nih a luan ciami kum li kum nga chungin bia kan ca si khawh chung nan thawh. A tho cuahmah rihmi zong nan um. A tho kho rih lomi zong a poi naisai lo. Hika Khrihfabu cu thaizing tiang lawng dir dingmi si lo. Caan saupi dir dingmi si caah a tho rih lomi zong thaizing in 50 te 60 te in thawk in a thok ve ṭhan la. Kan dihlak in hi inn cu kan dihlak bil a si tiin kan inn bil bantuk tein kan ruat ṭi hna lai i kan fale hmunkhat ah kan ṭhanter hna lai timi te kha sawm chih ka van in duh hna. Pastor pa fapa nih license a van ngah le motor mawngnak ka pa na motor ka mawng kho maw ti a pa nih ka motor mawngh na duh ahcun thil pathum na zulh ta hau ti. Pakhatnak, na siangkainak ah na caminpuai ah na hmak ṭha tein na hmuh lai. Pahnihnak, Baibal ca ṭha tein na rel lai. Pathumnak, na lu nai met lai ti si. Le zarh hnih an van um ah khan ka fapa nih cun ka pa na mawng kho cang maw, ka mawng kho cang maw na motor cu ti le kan zoh le zarh hnih chung na caciah ning, na homework tuah ning ṭha, Baibal ca zong ṭha ṭhipṭhep tein na relmi na lo ko, na rel ko la tiah ka zumh. Na na lu nai met rih lo, na lu nai meh khawh lawng ti si. Sam cu tlaihchan tuk cio cu si caw no lio ah cun kan nih lio kha cu a meh dan ruk tak khan kan i ṭamh kho lo la hnuai in kan rak i hnuai, kan hnabek kan hnuai le cho hli in kan rak hli caw kan sam vialte sen dih pong dih. Mah kha nungak nih an rak uar ve cang ahcun chan a lo khan kan rak i hnek ve cu mu. Atu chanthar ahcun sam cu uar cio cu saka fapa nih cun sam cai met duh ve ti lo. Kan cungcin te hmanh khi tlangval thiam phun khin ai la le sam khi chan hin ai zuah lo bawlung chuih ah hin a ke bawlung chuihnak ah sam ai hei he tam deuh. Zoh i lungre a theih khawh ning. Mirang nan hawi le hi vialte minung 90 reng lo hi bawlung nan chuih ṭi le aho hmanh sam kong a buaimi zong pakhat hmanh ka mu lo. Kanmah Asia mi he kan zoh tawn hna hin sam i buai cemmi hi Asia lawng te nan si ka ti. Khuiṭan sakuai i a fapa le bawlung chuih thiam takmi khi a fale min sak khi sak awk thei lo le pakhat chuah paoh Sunday, pahnihnak chuah paoh Wednesday sak hna cu atu hi pakhat ngei rih selaw Friday sak la. Min sak ding thei hna lo Sunday, Wednesday ti na sak hna le bawng chuih an thiam tak cu. Macu pawl le kan fale pawl Ngun Lian te pawl ka zoh tawn hna. He kan nau le dang zong nan tel nan min van chim cu mah chung chim mi ṭha deuh lawi khaw tlawmpal si khin dih col le. Sam ah khan an buai cio. Mah pastor pa fapa hi a sam ah cun buai tuk ve le a sam cai cik duh ti lo tikah khan ka pa Bible na ka relter mi ah ti. Tha tein Bible tuanbia na ka pek le ka rel lengmang mi ah hin Bible i Pathian nih a hmanmi hna pawl ka zoh hna tikah samsau an tam ngai dakaw ti. Amah Bawi Jesuh zong hi a hmanthlak nan tar ning si cun samsau ko mi hi ti. Ngakchia pawl biachim el an kan ngamh lo le si cu tu hi el ding han thei tuk. Cu i a van char bak mi cu Samson kong kha van char ve. Bible tuanbia cu thei bak ve cu ziah ka pa sam meh na ka fial lamang sam bak ah pei Samson he ṭhawnnak a ngeih cu tiah mah mi pa nih cun a leh le a pa nih cun elok thei ti lo le ai chok ai chok ai chok le a hmaizarh ah mah Bible cu caang he rel le phungchim. Biaceihtu a ngan 16 a hme 28 29. Cun Samson nih Bawipa kha a auh i Maw Bawipa Pathian, ka hngal ṭhan ko tiah kan nawl. Ka ṭhawnter ṭhan ko tiah kan nawl. Hi voikhatte hi cu Maw Pathian, Philistine mi hna cungah hin ka mit pahnih lak i pakhat caah hin phu ka hlam nakhnga ka ṭhawnter ko, tiah a ti. Cun cu inn a dot a dohtu bik a laifang tung pahnih hna cu Samson nih fek tein a tlaih hna i a orhlei kut in pakhat, a kehlei kut in pakhat a tlaih hna i a kuaih hna. Cun Samson nih Filistin mi hna sinah hin thi ko lao tiah a ti. Cun a thazaang dihlak umnak in a kun i inn nih cun a cung i a ummi bawi hna le a chung vialte hna cu a cimhnawh hna. Cucaah a thih chihmi mithi hna cu a nun chung i a thahmi hna nakin an tam deuh. Cucaah a thih chihmi mithi hna cu a nun chung i a thahmi hna nakin an tam deuh. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kawl nih khin a van i chinchiahmi nan um ti maw? A sah kong hmah a sah kong hmah a hmaan dih maw mu cu? Cu kha sia peng nih ka ca kha van zoh le mah te hi van chim chih ti le Paletu bia te kha van lak le Paletu nih hin a hram thok a ṭhat ahcun a donghnak ṭha ko la timi hi thazaang peknak forhfialnak bia a si nain a hram thok ṭha ngai nain a donghnak chiami vawlei cungah tampi an um ti hi tuante a rak chim bal ve. Le phungthluk ah hin a hram thok ṭhat i a donghnak ṭha la ti aamah khan hi minung nunnak ah hin a rak um tuk lo ti hi an rak hmuh lengmang. Le kan Bible cu chungah hin tuanbia tampi um i a hramthok ṭha bakmi tuanbia Ohio mino gospel kan kal lio ah ka rak chimmi Hero to Zero, Zero to Hero timi kha ai chinchetmi nan um ti dek maw? An hramthok ahcun hero timi cu ralṭha, paṭhawng, a pawngkam ah zeihmanh dawnkhantu um loin zeizong vialte tuah kho ding i ruahmi pawl mah kha hero in an i thok. Cu chung i ai tel vemi cu Saul timi pa kha si. Saul kong cu kan chim ti lo. Benjamin phun mirum kit i a fapa si. A muisam a pum ruah cun Israel mi tlangval no vialte lakah ai dawh bik si ti Bible ca bak nih a ṭial. A pawngkam ah tlangval balah ṭongṭong pahra nih an cawnghmi pa si. Profet Samuel nih thla a campiak i a pawngkam in hnuhmai in ruahnak a cheuh i lam a hruaimi pa si. Zoh ah hin zeitik hmanh ah a pur kho dingmi minung khi a lo lo. Khatalei kam ah Bawi Jesuh Khrih nih Israel mi minung vialte lakah cun ai kawl hna i hi cu thil ti kho lai ka zultu a rinhtlak si lai tiah a thim hna i Khrihfabu cawnpiaknak kaa khat ka kalnak ah upa pazi thlan nan si ti 12 12 hi ho nih hlah 12 i thim ding khan an fial hna kan thei lo bu dang zong nih 12 an i thim cio 12 kan i thim ve ko an ti le New York Khrihfabu pakhat hna cu dawng thum an si le 12 thim duh ahcun innpa pe sawm viar an hau cu. 12 theng kan i thimnak hi a ruang bik cu Bawi Jesuh Khrih nih khan zultu 12 ai thimmi te kha rak zulh cio kha rak si. Bu ngan deuh nih cun 20 zong ngeih men cang ko la tu ahcun. Sinain hi zat theng ti kha um lo le 12 12 duahmah kan timi kha a um. Le tu chan ahcun si lo nain Judah Iskariot kha 12 chung khan i tel ve ko te. Khrihfa upa pa 12, nu upa pa 12, mino upa pa 12 van thim ah khin a hau khi hlah Judah Iskariot a si te hnga ti a lungre rak theimi hna kan um. Khakha cu Jesuh chan lio a cangmi si, kan nih chan ahcun um ti lo. Judah Iskariot cu cu pa 12 ahcun ṭanṭu te bak hmak pe hna lo, nang hi pakhatnak ti zong ti lo, nang hi pahnihnak ti zong ti hna lo. Amah minung a si ve nakin a neih niam deuh i a yin phun ngammi kha minung pathum ai thim hna i ma cu James le John le Peter kha an si. A thlan chuak lak i thlacam lai zongah annih kha cu biathli a chimh ngammi hna kha an si ve. Cu lo dah ti lo cun zultu nang hi na sang deuh na niam deuh ti um lo i an i thok ning ai khat dih, an i zulh mi ai khat dih. Sinatein cu ai thoknak a ṭha tukmi Saul siangpahrang pa le Judah Iskariot cu an i thoknak ṭha tuk nain an donghnak hi ruah tikah hin tuk a sum. Saul siangpahrang pa cu a salpa kha rak ka that ko ti namte cungah an bawh hnawh. Judah Iskariot cu ai awk hrin. Cucaah tuchun caan ah chim ka duhmi zeidah si ti si ahcun i thok ṭhat maw a biapi deuh, a donghnak ṭhat? It ha a pahnih te khan ṭha. A thoknak zong ṭhat, a donghnak zong ṭhat kan duh. Mah cucu Samson Pathian Thiang Thlarau nih umpi bakmi nih a chei ve lo. Ai thoknak ṭha bak cu mu. Samson cu atu hi kan bu zongah Hani pa nih a fa kha Samson ai sak ve cang le Samson pa zong kan ngei ve mu. Le Samson hi ai thoknak timi hi tuchun ah fiang dang kan von chim la. Samson timi a sullam cu Sunny tinak si. Sunny timi cu ni ceu bantuk in a ceumi tinak a si. Samson ti a sullam cu zeiti tinak? Zeiti tinak? Ah? Mirang nih an lem ngai cang hna tu hi. Sunny ti cu ni ceu bantukin a ceumi tinak sullam a si i an nupa chung a um lio te bak hin vancungmi nih hihi pa hi cu Israel mi chanhchuahtu dingah Bawipa nih a thimmi si tiah thanh cangmi fapa a si. Israel mi nih Pathian bia an ngaih ṭhan lo caah biaceihtu a ngan 12 13 nan van zoh si ahcun kum 40 chung Bawipa nih chimhhrinnak hnga ding caah Philistine mi hna kut ah Israel mi kha chiah ṭhan hna. Pathian nih hin mibu hi duhnak zakhat ah 50 nak an tlawm deuh an zulh cang ti a theih ahcun a dawtmi hna mibu cu a chimhhrin ve lengmang hna. Pumpak kan nun zong hi zakhat ah 50 nak tlawm deuh lawng keimah sinah nan lung um cang i zakhat ah 50 nak tam deuh cu vawlei le thil dangdang ah a um deuh ti a ruah i a dawt bakmi a hnakkar tenhmi minung pawl cu a zoh sawh hna lo, chimhhrin ve hna. Cucaah cun chimhhrinnak i luat kan duh ahcun 50 tang kha cu ṭum bak lo kan hau. 50 khat tal cu um peng ning. Pathian chimhhrinnak he a dawtmi hna caah cun a fawi te lo. Nan nunnak hi tuak cio le zei zawn ah dah Pathian nih a chimhhrin timi khi nan ton caan khi nan theih ko la. A kan chimhhrin dan kha ai dang cio. Israel mi zong kum 40 chung bak Philistine mi kut ah a chiah i a za cang hi hna pawl hi an lungfim cang lai ti chanhtu dingah Samson hi a nupa chungin thluachuah a pek ciami si. Mah Samson cu zei miphun chung in dah a chuak ti Benjamin miphun zong si ti lo tu cu. Levi miphun zong si ti lo. Israel miphun phunkhat a simi Nazarite timi miphun chung in a chuak. Nazarite timi miphun hi phun dang te an si i Samson hi a sam ah ma ṭhawnnak um i a sam a umpitu Thiang Thlarau dah ṭhawnnak um. A sam ah ma ṭhawnnak um, a sam a hmangtu Thiang Thlarau. A sam in ai phuangtu Thiang Thlarau cungah um si lo maw? Zei ruangah tiah cun minung tampi nih a sam rumro khi kan mitthlam ah cuang cu. Samson ti kan rel cun phir sarih bak dai phir cu. minak pawl khi phir 30 hrawng an i phir cang lo tu khi samsannak a let zakhat bak ṭhawn ding cu cu sammi ṭhawnnak um ahcun si lo maw? Waterloo i kan chat chairman pa Pu Sui Thawng kha a dawr ka va zoh piak cu Lai pawl zong nih tlawmpal cang kai nan tam deuh kha minak pawl le midang nih an rak tuah ciami dawr kha a cawk le a dawr cu ka va lut le ka zoh cu minak pawl nih hin kan dawr he an kalnak si tampi ti le a zuarmi a manh cemmi cu ka zoh le teh sam lawng te he thlai ka mitthlam ah cuang ngai ve mi cu ningzak zong si nain Mandalay Distance University ka kai lio khan tangka ken awk ka ngei tawn lo le pastor lahkhah cu thong nga le zaruk hna rak si cu atu dollar fang thum man khi thlakhat ah kan ni hlawh rak si cu Laitlang ah Kawi Lian nu nih hin tangka ron awk a ka ngei lo le voikhat cu Mandalay ah a kum thum nak maw ka si campuai phi ding ka si le psychology in ka cawng cu ka kal la ka ti le tangka ron awk ngei lo cu cu khat in sam a rak ka ron cu Mandalay cun sam zuar cun ka vak cia sam hna dawh ka rak zuar cu siang kai nak ah le mah cu sui thawng dawr ka van kal ahcun sam cu thlur thlur rai thlai le atu i lamkam i minak sam pawl an an i phir in thlai hi can can si kan timi khi anmah an lu chung chuak sam si lo cu an phir an phir i an i thlaihmi seh an i kholh lai paoh khan phong lai an i kholh cu ti lo cu ai kholh kho ding an si lo cu ai hriat kho ding zong an si lo cu. Cucaah pakhatnak Nazarite miphun pawl cu an miphun ning pin sam ai zuahmi miphun an si. Cu miphun chungin Samson hi a chuah ruangah a sam sau kan timi ah khin ṭhawnnak um lo ti kan fiannak hnga ding ah khan si. An sam sau dih cu samsau cu ṭhawn siselaw ungma naunu a zung hna kha cu sia peng van tiang zuang kho la te kan tlangval kai lai kan nih cu sam ṭha kan hmu bal lo cu kan no deuh in kan no deuh ahcun sam zu an huam ti lo le kan nu le pawl kha an va le pawl nih saphiat an cawk piak kho hna lo le ma kha kan no lio i sam sau cem kan hmuhmi cu ungma nau nu a zung kha si le hi ka a thaphet can nawn dengmang he a rak phan Seattle ka eh si lo Seattle ka va kal ah khan dungṭi te na rak i met le a theih bak hi ka thei ti lo mah si zong si lo zong an inn i rawl ei peng mi kan si ko nain ka chim duhmi cu a sam hi can siseh law sam ah khan ṭhawnnak um selaw cu a ṭhawng tuk ve hnga. Nazarite miphun cu an miphun ning piin sam ai zuahmi an si caah sam sau timi kha an caah zeihmanh ṭhu san lo. Anih ca i ṭhu sanmi cu a sam kha Pathian Thiang Thlarau umpinak hmelchunhnak ding ca tu an hmanmi si. Kan fian thiamnak hnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Nin ni chun caan ah minung tampi hi lenglei kan thil ti khawhnak ah hin Pathian ṭhawnnak hi a um rua tiah a thilri ah khan kan zoh sual si ahcun caan sau a khan lo. Na bank i na zoh si cun caan sau khan lai lo. Na thazaang i nai zoh si cun caan khan lo. Na mui i nai zoh si cun caan sau khan lai lo. Mi dawh lo pawl hi kan van ṭha cu zeitik hmanh ah khin kan mui ai thleng kho lo. Dawh lo pin cu hmanh um ti lo cu a dih cu. Mi dawh pawl cu tlawm tem van sawn deuh paoh ahcun an kong ceih tam ning hi khuaruahhar dawh si cu. Cacun i dawh tuk zong hi ṭih a nung ngai cu. Nazarite miphun an si annih cu an ṭhusannak cu number one an samsau dih. Cucaah Samson a samsau ruangah a ṭhawnnak si lo. Samson kha a chuah hlan tein Pathian nih a miphun chanhtu dingah ṭhawnter dingin a rak i thimmi hrimhrim rak si. Ṭhawnter dingin a rak i thim. Cu ve bantuk nang le kei zong hi kei mi santlai lo ti bak hlah. Nangmah ca te ah hin Bawipa nih na ṭhawn khawhnak zawn te khi timhpiak ciami zawn te khi kan ngei viar kan dihlak hin. Nangmah na ṭhawnnak zawn te kha a mikip nih kan tuah khawh lomi tampi um. Keimah ka ṭhawnnak zawn te kha mikip nih nan tuah khawh lomi kha um ve. Cu ve bantuk Samson nih a hleice in a miphun chanhtu dingah ṭhawnnak pek ding in a ti cu ṭhawnnak hmelchunhnak ding caah cun a samtu kha an hlermi an hlawimi kha si. Nazarite miphun a pahnihnak annih miphun an i dannak bik cu annih cu wine speed ji he ai pehtlaimi siseh umi chummi zureu siseh pakhat hmanh a tawng lomi miphun an si. An miphun te kha Judah mi dihlak an si tinak si lo. An miphun te kha kha tong bak lomi an si. Number 3, zeidah an tong rih lo ti ahcun a thi cangmi a si cun miruak a si zongah saruak a si zongah an ṭam ruak a si zongah a thi cangmi paoh a tong lomi miphun an si. A thi cangmi paoh tongh phung u si lo. Zei ruang dah hi background ka chim ti cun Samson nih a ṭhawnnak le a nunnak a hmannak he khan ai pehtlaimi lawng te an si caah khan si. Samson nih a tonmi hi kannih zong nih zeitik ah dah khoika zawn ah dah kei nih nang nih kan ton tawn. Cu miphun cu a si caah Bawipa nih ai thim bak ve le a ṭhawnter i teh. Samson a ṭhawn ning cu pakhatnak ah Timnah khua nungak ai dawh takmi um. Tlangval le ṭhangmi lawng tein si ko le he patung pawl he he kai ummi he ka pa Iang Hlawn pa le ka pa pa Ceu pa keimah nang kum khat hnen upa deuh dang he ai ṭhi rual le ka nau le lawng te nan si le tlangval le ṭhangmi lawng te kan si ko ve khuate kan van tlawn i kan hlat hmasat cemmi cu an khua hlai dawh ti si ko cu pa nih cun i pheh bak ding si lo kan nupi le hmai zong mu vei kan nau le hmai zong ah an khua hlai dawh ti cu hlat cio kha si. Kalaymyo ne ah khin gospel team kan tlawng hna le Bible siangngakchia tlangval le nungak hlasak thiam pawl he cun kan kal le ka dang khua he cu cuti pin kan i chinchiah ding khi um lem lo. Adai khi khi kale ne um mi Laimi pawl he heaven pa zong cu a tlong leng mi si ko la mi dawh ngaingai cu nan tlawm bak te a var pah tungtang i a hmai pungsan chiah deuh lo mi khin tam. Seattle hrawnghrang lei zong ah khan a ngo pah dedeng mi khi cun um na te dah an ngo ngai ban ti khan an hmai khi simpi lo mi lawng te khan si le siaphu kan phak ah cun kan lo bak siaphu kan pan phan ciammam le aw hi ka kan khua zong a ra bal mi Reverend Than Thio khan nan theih ko la nu bu cheukhat nih cun te ni tuknak hna zong ah kan rat hnawh mi pa kha atu zai on i chat pastor tuan cang mi Reverend Than Thio te pawl he cun kan si. A kan hruaitu cu atu Rengkun i Vanmang pa kan timi Reverend Peng Thang khe a kan hruaitu a rak si. Le Siaphu cu kan van phan le aho dah a rak nungak lio si ti si ahcun atu i Reverend Za That a nupi Heaven pa min na thei ma? Ho ci dah si cu? Oh. Kawi lian nu phun dang ruat lo ten mu. Ka kut par zong ka tong bak lo. Mak kha kha a nungak lio lawng khi si lo. A nungak no lio. Ai dang cu nungak lio le nungak no lio timi cu an nu le pa hrimhrim kha mu Bible siangngakchia kan phak lai kha an i ngaih tuk ruang cu Bible siangngakchia kan lar cingling te Malaysia phan ka mi pawl san nan tlaih lo lio te kha si. A tlawmpal kum hni thum khan cun kan piu dih Bible siangngakchia kha Malay kal mi nan nan kan lan dih. Cawng saya zong an piu dih, ralkap zong an piu dih, palik zong an piu dih. Malay kal mi nan kan hlan. Kawi Lian nu pu chum na khe a pu chum nau kho si cu. Pa Thang kan ka pu Thang khe khi tluk khi atu zoh ah khin te a hmanthlak vam ta muithlan voi khat ai thum ai thum le mi paoh hna le hom an lau lo. A hmai van i huh le ne teng dih. A hmai huh van i phoih le mah hna kha Malaysian tlung le a cu bang kan i cu ko cu keimah pa tiang nih khan don ah kan i thawh cu Malay nan lar khawh ning ka ruah cu nan dihlak nan fel lo nak khan a felmi pahnih thum ruang khan nan lar viar cu. Ka hei chim duhmi cu mah khan Bible siangngakchia kan lar ling cu a pa nih an nu le pa cu siaphu ahcun mirum an si ve rua. Mah ahcun puan he kam hmuh bal lomi i phah kam hmuh bal lomi puan siangngakchia ca cun van kan phuah le atu i Hranhring pastor pa Nawl Bik nih khan van i le khoi pasal ram tang ah ti le cu tluk puan ṭha le i phah ṭha ai phuh bal lomi cu pasal ram tang ah ti le i cu an fanu cu zinglei cu kan van hmuh ciammam cu ah Bible siangngakchia nih kan hmuh balmi si lo ma kha kha a ṭhan na lo bak in tuzan pum di ah social um la ti bak kan van hrih ko. Social um ahcun keimah cu min ta ka ṭuan la ti kha fiang cang. Kan leader pa zong holh kho ti lo, ahohmanh holh kho ti lo, social cu keimah ka dir cun di cang cu. Ka van dir la kha tu cu social kan thok lai ṭhutnak kan van ser cang lai kan ti sia than ṭhio nih kan zan lei sang te khan koi thawng tu zan cu ka hnak kar tenh ko mu ti pa hnak kar rak ka tenh ko mu ti peng cang. zei khi hnak kar cu kan tenh la le ti ṭhutnak siamtu na si te la cu ti eh ka te te ṭha te ko la ti le kam van i 20 le ṭhutnak cu kan van siam la khoi sia than ṭhio dir ka van ti van dir la a lei kha van i chak pah hong dir la ka kalpi le ka van hel pi le ngakchia pawl sinah ka va ṭhutter la a thin han tuk ning i mah kha kha Laitlang lei tlangval pawl le kan bo i kan rak i nuamh cemmi pawl cu rak si hna le Timnah khua ah hin cu bantuk te cu rak um ve cu siaza that nupi bantuk te cu mah cu cu dawh cu tluk i Nazarite khuami pa Israel miphun lakah chanhtu ding i thimmi Samson mit vialte cu cu nu nih cun a dawp dih le a Philistine mi nu a miphun nih an ral timi nu bak cu Timnah cun duh le a leng lengmang le khat ca len pa ah mitsur dum chungah chiandeih he na tong ko. Cu chiandeih bak cu Samson nih cun a lak le a sopawt bu khin ma vuak hnga ti awk khin a bauh dih a thleh dih cu tluk in a ṭhawng. Pathian pekmi a ṭhawnnak kha a ral a simi minu helhnak i sopawtnak ah hman. Kan fian thiamnak ding ah mu a ṭhawng bak ko cu a za bak ko cu natin Pathian tinh piakmi zawn ah khan si bak loin nungak helh i sopawtnak ah khan a va hman. A ṭhawng ko, chiandeih cu a boh, a thleh dih taktak ko. Cucu biaceihtu a ngan 14 a hme paruk ah kan hmuh. A pahnihnak ah a lawipa cu chiandeih cu a va zoh le chiandeih chungah cun khuai an rak i thla. Khuai hi a ṭih sazia he kan kei khuai le rul hi ka ṭih tuk a lei in rul khi cu ka zaamtak hnu cun ka dawi ṭhan lengmang. Khuai hi cu ka zaamtak hnu zong ka dawi ngam bak hna lo amah khi an pin tuk le kan nai kha kan inn car apple kung ah khuai um bu hi ti a um le niang pa nih kei hna la ka pu a ka ti le cu cu ei nai tuam di la pumpuluk a mit hi tia te he khat talei te mit hni zong salo hi talei te mit he ai ai on nan hmu cio lo lo si a pumpuluk ai tuam di le iti he on cu he cu khuai lak nak ding ahcun a va kal le a dang cu sei awk cu ṭha lo le a kut an sei le zam hoi cu hei cim ma kha kha khuai ṭi mi cu ma te khan an i tuam dih ni zan kha cungcin le van thawng pa an ra le an kal hnawh hna le van thawng pa zeitin na tuah la nai tuam la ti tuam hlah cu khuai cu ti le a nge ka pheh la le tisa rak so law cucu e ka khumh la le tisa nan toih hna la dih ko cu ti le cungcin nih meicer an kal a nge cu pheh an timh le an ruah ning nak in a nge rak ngan deuh lam phet ko ti le khuai nih dum hna lan hong zam ciammam chungah zeitin le si ti le ah khi an ṭhauh hlan i an cak tuk ti si an ṭhauh hlan i kan cak tuk ti si khuai ṭhauh hlan i um zong cu zan zan lawng bang ka theih khuai ṭhauh hlan i an cak tuk hlun ti le cu bak ah cun an hong lut le kan thlalang ong bak hi vu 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 ti bak an hong nam tak ko cu an an ṭhauh hlan i pawl kha van i din ta rih hna sen ti lan ṭhu le minute 5 hrawng ah an va kal le cungcin kha lamhlat nawn nak rak ka cer ti se va kal le zeihmanh tuam lo pi zum va ti hoi le kei cu ka ṭih tuk cang inn chungah pakhat hong lut le ka zaam tuk nak an ka thi deng mah cu cun a kung cu kam va khiak la ti hoi le a rak i benh ning kha ai seng tuk lan khiak kho hoi ti lo le a khuai thlarpi khan thlak le zatceu khai ti ai sat le tuang ah an hong zam hoi le an hong lut hoi le kan thla long ong cu te pak an ti cang hak rih ko hna se an thop hlan hi pawl kir rih hna se an ti le a dawh na cam balak te san toih hna lan hei sim ko a ṭih lomi ca cu khuai zong kha a zeihmanh si lo ka paw hmun thum hrawng ka seh le hei ti lai bai nuam ngai cu van thong pa cu an seh tak mi khi maw si maw lawi pa van i kheuh mi khi dak si thei hlah seh tak ah cun phin ding si caw kan ni khuai va nih kan seh hmanh ai ti bing kan phing ka pa nun lio vai kha khuai nih an seh le ani ngo nawn ko hi tin pumpuluk phing dih le hong tlung cu lei in hong tlung le a mit hi tia ti khin zubui mit tia ti khin au le A ngo le ngo a phin le phing dia mi tia nau le ong lut le ka nu cu thilo nung lo ni ciam ka pa thinhan ning hi amai cu phing tuk thinhan kha ai hngal kho ti lo a mur zong kan lang kho ti lo. Cucu khuai kong cu van si seh law chiandeih a thahmi ru ahcun khuai cu an rak i thlar hoi le a nungak len pah ṭuih cung tam ning hi aw. Pathian nih a fialmi cu Philistine mi ral doh ding a thazaang a ṭhawnnak cu chiandeih he i ṭhuat khuai vah zoh cu ahcun a nunnak cu hman sawsawh ko cu Samson nih khan khuai vah ca zoh le Samson hi a ṭhawn lawng si lo a lei hrim hi a ṭhawng tuk le holh hi a sum ai sum kho lo an ti cu chim lo ding hi a chim peng an ti le a donghnak zong chim lo ding chim ruang khan nan theih ko cu mu mah hlan te khan ai thok cang ti si cu a zia kha chim lo ding hi a chim lengmang le cu zong cu umhar pheng ah lamkam i thu ko mi pawl cu min kan hleng hna la va ti hna cu min kan hleng hna la va ti cu Lai lei mideh caw huam khi si ko cu umhar pheng kan huam tuk mi kha min i hlen tuk tak kha mu zei fawh zei fawh kan ti mi kha zei fawh zei fawh a va ti hna le zei nan ti le a kha mi chung a thlum mi chuak nan theih ahcun puan zun 30 hei ti hna cu angki zun 30 ti hna cu Pathian fial mi he pakhat hmanh ai keih lo a chuah hnawh chan he zong pakhat hmanh ai keih lo hiti ka ti tikah kanmah cio zong nih kan chuah hnawh chan si lo mipi kan rian si lomi Bawipa nih a kan fial lo mipi kan tuah sual caan a tam tuk ve cio tikah khin Samson kha ka mawhchiat bia si lo cu tluk thawng i thawmhmi thimmi zong nih cun lamkam Thantlang hrawnghrang lamkam hrawnghrang i atu i pa kar te hna atu khua ceu te hna pawl khi American kan bu bak um hna sila an fim pet la Lai lei cu capo kan seih kan seih hna la kan molhter chin lengmang hna molh viar kan tuah hna cu lamkam i capo seih kha kan huam tuk zeidang tuah awk kan theih lo si le khing kah va zoh khing kah minung pahnih in kah le a zohtu hna pahra kan si Pu Tum Bik le Pu Sang Zel lo khat chan kah le betting 50 in Pu Tum Bik nih a lai khingpi ai tlaih. Khing pathum ngei, Pu Sang Zel nih khing pakhat lawng ngeih. Khingpi a lai nih ai tlaih i pathum ngeih ahcun zeiti paoh tei si cu fiang cang cu aw. Khing ai kalh bal mi nan theih ko la. Sang Zel nih khan ṭhial duh ti lo nazi pahnih ai ruat le. A ṭhial duh bak lo nazi pahnih ai ruat. An thok hlan ah khan na cu can lawng nan i ruah si la ti biakhiahnak um ti lo tikah khan Tumbik nih sungkhan ko cu teh. Minung nih pakhat le pakhat kan i er la le kan i ngiar la ti cu a lam he a rak tam tuk cio cu aw. Nazi pahnih chung bak ṭhial duh lo lai ruat peng. A sung ning ai thei ko mi cu ai ruat peng le. A teitu pa tu nih sungkhan ko cu ngak kho ti lo le. Mah cu va kal hnawh na le kha zei fo zei fo a kha mi chung thlum mi chuak. A rian pakhat hmanh si lo nungak len pa luklak khan a thazaang ṭhawnnak pi cu ai vah pi. Ee kan sung ne la puan zun thum le angki zun 30 chuahpi cu kan nih ca har to kan ti le an nupi an va lem an va lem kan in tha la kan va an va ṭhih pheih le an nupi nih a biathli cu chimh hna le a sung ciammam le kha a ṭhawnnak cu zei ah hmang lo minung 30 thahnak a va hman ko cu an thilri chuh duh cang hna cu a leiba cu hmursau leiba man le ka tu kan kai liam ṭhiam ti dim nu kong a herh lomi kai chim sual ciammam le nazi pahnih chung bak a hawinu a bian ka chan ka chan chung ah na har cem bak sala si lo ti awk le ṭha lo a si ti awk le ṭha lo a herh lomi pi kha va chim ko cu bianuam zong a si lem lo pawcawmnak zong a si lem lo amah ca ṭhatnak zong si lo midang ca ṭhatnak zong si lo bia va ti sawl hna la donghnak ah cun cu zun 30 le puan zun 30 laknak ding cu a ngei ti lo le zeidah tuah amah te a tlong sawsawh ko mi kha an angki le an puan zun khat cio chuh duh ah minung 30 thah hna a ṭhawnnak a hmannak kong kha si nin ni chun caan ah hin kan ṭhawnnak kan hmannak Bawipa nih a kan pekmi zawn cio te kan hmannak hi santlaihnak na chungkhar ca um maw na Khrihfabu ca um maw na miphun ca um maw nangmah ca um maw ti van i ruah caan te zong khi Samson tuanbia hin a um ve ko rua ti keimah pumpak zong nih ka hmuh ka tonmi le ka nunnak in kan chim duh. A pathumnak Philippine mi pawl thin tawhnak hnga ding caah canghngia 300 dawh tlaih hna cu minung pakhat nih a thawn ve ning hi mu. Canghngia 300 a tlaih hna le cu canghngia ah cun mei a ṭemh hna le Filistin mi ral vialte kha nu le ngakchia pawl i an ei ding rawl vialte an chuahnak an lo vialte khanghpiak dih hna. Pathian nih a fialmi cu Philippine ralbawi pawl, ralkap pawl, raltu pawl doh ding kha a si. Atu cu nu le ngakchia nih an ei dingmi facang lo vialte kha a khanghpiak hna. Ni chun caan ah Lai miphun American khua kan sak tik le miphun khat te kan si kan ti tik le Kawl miphun kan si kan ti tik zong ah hin mi pakhat harnak kan pek sual tikah amah pumpak kan huat ruang le amah pumpak zei kan rel lo ruang le a cung i kan i cenet lo ruang cu a va si ve men la, an palh zong an palh ve men la. Asinain Samson nih thil pakhat a tuah lai i a ruah ta lomi cu hi thil ka tuah tikah keimah cu ka diriam lai nain a nupi le fale teh zeitin hlah an um la, a chungkhar teh zeitindah an um la? Thlachiat ruahnak lungput pakhat hmanh ngei loin Samson nih a ṭhawnnak hi kaan hman ṭhan. Dawtmi u le nau hna, hi ka hin u le nau he khuasa ciomi, fale he khuasa ciomi lawng te nan si tikah minung pakhat fak tuk i kan thang kan i chiat tik zongah, kan i soisel tik zongah, pakhat le pakhat kan hram kan i phelh sual zongah minung pakhat kan ti hnawhchanmi lawng nih a ing lo i a fanu le a fapa nih an inn i a chungkhat a salo rualchan nih an inn i a vapa nih a inn i a nupi zong nih a inn khawh i a salo rualchan zong nih a inn khawh timi ruahnak pakhat hmanh ngei loin a poi lo cu ti sawh men in Samson bantukin nu le ngakchia vialte an tohmi rawldawr vialte a rawl lo vialte a khangh piakmi hna zawn te kha kanmah cio zong nih hin chel caan ahcun amah cu ka ti hnawhnak si ṭung lo, amah cu ka ti hnawhnak si ṭung lo kan ti sual ko zongah amah pakhat kan ti ruangah amah pakhat nih zeitindah midang kha a ṭhih ve ti hi Khrihfabu pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong ah hin ruah a biapi ngai. Online hna he an i thangchiat, pakhat le pakhat an i ti. Tunai kha King Lai nih hla phuahmi nizan Cungcin nih a van chuahmi cu te khan chikkhat te ka van ngaih le King Lai sa ko rua ka ti. Obama eh si lo Biden le Donald Trump ruangah pakhat le pakhat mei kah in kan i kap timi biafang bantuk fire on one another because of Biden and Trump ti cu mu. Trump ṭanhmi nih hei ṭanh ding si ko, Biden ṭanhmi nih Biden ṭanh ve ding si ko, duhmi kha hei thlak cio ding si ko. Kam van ṭhut ahcun Trump ṭhat deuhnak chim duhmi nih Trump ṭhat deuhnak kha chim khawh chung chim ve ding si ko, Biden duhmi nih Biden ṭhat deuhnak chim ding si ko. Ek tum hei ti te hna. Voih tum hei ti te hna. Kan niam ning he zoh hmanh Biden nih thih zong ah theih lo dingmi, Trump nih thih zong ah theih lo dingmi, ngalfah khupfah zong zeitik hmanh ah kan zoh lo dingmi pawl, kanmah me thluak ruang zong ah khan pakhat hmanh me hmu lo dingmi pawl, dollar thonghra hna nih lawng cu Kawlram ummi pa le Indiana pa nih lawng le to Kawlram pa nih khan Biden nih van tei le cangka in a chungkhat pawl cawhter ciammam hna le um thiam lo an tuah hna cu thonghra cu an i cawh taktak cu. Ka hei chim duhmi zeidah si? Nanmah kanmah cio zong kha ti kannih cu family kan si hna. Pakhatnak pakhat le pakhat fahnak kan i pek lai ah hin aw kan pawng kan kam minung vialte he khuasa ciomi lawngte an si ti kan theih si ahcun nizan ah Laibawi nih phungchim le ka lung ah tang ngai. Misual nu kha an van put i ti hmanthlak kha van kan piah. Cu misual nu a zohtu pawl kha zoh hna law khi a kam i dirmi vialte nih khan an zoh tikah khan va cung pa cungah a sualmi timi lawng kha an mit ah a cuang ti. Sinain Jesuh nih a zoh ahcun minu si ti khan a cuang ti. Chim duhmi cu minung kha family pakhat kan si tikah te kan i zoh tikah khan kan tlamtlin lonak hi chim cio si lo. Ahohmanh a tlingmi pakhat kan um lo ti cu kan theih dih. Sihmanhsehlaw kan i zoh tikah khan minung a si timi te khan Jesuh nih a hmuh ti bantuk te khan cun minung a si ve caah pawngkam ah minung tampi a ngei ve, fanu a ngei ve, fapa ngei ve, nupi ngei ve, va ngei ve ti kan i theih si ahcun pakhat le pakhat hi zawnruahnak kan ngei ko lai dawkaw ti kha Samson nih a palhnak cu a ṭhawnnak kha nu le fa ngakchia rawl lo in an um lai kha ruat loin sopawt in canghngia mei ah mei a ṭemh le lo vialte a duahpiak dih hna caah a miphun hawi lila an lungtling lo. Bible ca. Cheu caan ah cun ka ṭhawng ngai ka ti ka ti kho ngai kan ti bia kan chim ka ṭhawng ngai ka ti kho ngai tiah kan au. Kan thil timi Pathian hna a tlak ve lo tikah cun kan miphun hawi zong hna tla ve tawn lo. Kan pawngkam ummi minung lila hmanh nih an hna kan tla tawn lo. Khakha hi ka zawn ah hin tingkhansa kan lak cio dingmi kha hon chim ka duh. Cun ral taktak a chuahnak ah a hman ve. Pathian nih ral taktak a chuahnak i a hman ve ahcun meithal zong ngei lo, namte zong ngei lo. Naite ah Pastor pawl meeting kan tuah lio ah naite Mirang pawl he a va tlungmi hnulung bik Reverend Rollin Van Bik nih report a kan pek i meithal hi a thong leng kan ngei ti. Atu ah hin mu kuan zong zatawk kan ngei. Atu i van i fian thluahmah mi cu meithal le kuan tampi ngeihnak in a hman zia thiam kha biapi deuh ti ah khan kan von phan ṭhan cang ti si. Cucaah kan nau le pawl kha tinṭan ṭha tein CNF nih an pek hna lomi cu meithal kan pe ti hna lo timi kha rule ah ai suai cang ti. Kei chim duhmi zeidah si ti si ahcun Pathian a van i phuan tak ahcun a tlawm le tam kha si ti lo. La kharu bak dawh ai lak le minung thawk thah hna cu ral he tak bak an i ṭhuat cang ahcun la kharu bak in do minung thong khat thah hna cu Samson nih hin mah cucu raltuknak Bawipa nih a peknak zawn bak ahcun minung thong khat thahnak ding khan la kharu pakhat ka Bawipa nih hman khawh si. Ni ni chun caan na kut ah zeidah um? Na bank ah zeizat dah um? Na inn le na lo na motor zeizat dah um timi nakin Pathian Thiang Thlarau na sam ai phuang maw? Pathian Thiang Thlarau na kut ai phuang maw? Pathian Thiang Thlarau na ke ai phuang maw? Makhatu kha Samson tuanbia nih hin a kan challenge mi si. Samson hi a pumpak thangchiat duh ah Bible ah hin an ṭialmi si lo. Samson nun bantuk minung hi nan nun cio tikah hin nan nun i cheknak ah hmang cio ti a timi si. Nun cheknak si. Tling usulaw nun chek kan hau lo. Nun chek kan haumi cu kan tlin lo ruangah a si. Samson Pathian nih a chuah hlan i a umpimi pa zong cu a ṭhawnnak zeimawzat cu amah pumpak lungthin duhnak taksa duhnak caah sopawtnak in a hman. Khua ruat ta hmasa lo in a hman caan tampi um. A van changtu le bang ahcun Gaza vampang tung hauka vialte a phong dih la phawi dih le tlangpar tiang ah a liang ai khinh hna la kaipi hna ti cu herh bak lomi. Cucu a fialmi si lo cu zei ruang dah Gaza cun kal ti hlawhhlang nu len ah dawh kal cu. Hlawhhlang nu len ah kal le ka hin a kal ti an theih lang kulh dih cang le zing lei tiang kan hngah la le a chuah hlan lo kan hngah la le kan thah la kan tlaih la an ti le zan ṭim ah a tho le chuak le cu zan ṭim ah cun kutka an hrenh kan mi tung vialte cu a phawi dih a bauh dih le Gaza kutka cu bauh dih le a liang nai put le tlangpar ah bauh dih va kal ko lo khin thi lo nung lo in a ṭhawnnak cu tlangpar tiang ngai kai pi hna cu tung pawl cu a tuahmi thil Bawipa fialmi zong si lo nungak ngei ma ngei rih hoi nupi ngei ma ngei rih hoi cu ahcun hlawhhlang nu sinah va kal rih hoi cu ahcun a ṭhawnnak cu vampang bauhnak khan a va hman. Nihin ni chun caan ah hodah tling? Biakhiahnak nifatin te kan tuah cio. Biakhiahnak kan i palh luaimai caan um ve ko. Khuaruah kan i palh luaimai caan um ve ko. Cu nih cun kan ṭhawnnak kha duhsah tein ei. Kan kum upa ciahmah cio. Pathian zaangfahnak in tu hi thi usulaw Israel mi nak cun kan kum upa deuh. Israel mi miphun cu an kum hi a tlangpi an tuak tikah 30 le kum thum si. Zeicah nau ngeih ka thimi an tam tuk, nau ai rawkmi an tam tuk. Tlangval no tete Philippine he an tuk, Babylonian he an i tuk chel, Persia he an i tuk chel. Mino tete tam tuk an thi. A tar takmi tampi an um ve bantuk in a thimi an tam tuk tikah tlangpi an tuak tikah 30 le kum thum hi an chan si. Cucaah ni ni chun caan ah Samson sinin kan van hmuhmi cu zeidah a si? Pathian nih ṭhawnnak a pekmi kha Bawipa ca hmanh ahcun lakharu in minung thongkhat zong a thah ko hna nain a dang thil a tuahmi vialte cu amah le amah piahtana ai pekmi lawngte si. A ṭhawnnak a hmannak vialte zong amah piahtana amah nih ai pekmi phisinnak lawngte ah a ṭhawnnak kha hman. Cu tikah a bo ah tam tuk a laka in a caan kha a dih. Donghnak ah a lu an mehnak le an ciknak kong kha cu kan bai hat dih cangmi si ka chim ti la lo a dang deuh khan nan theih tuk ti lomi si le ka van chim. An tlaih. A biathli a phuan a sam an meh timi kha a lu an meh kan timi kha zeidah a si ti si ahcun Pathian Thiang Thlarau nih a kaltak tinak lo si ko cu. Pathian Thiang Thlarau nih a chuahtak timi hi Bible ah hin Saul nun ah voikhat kan hmuh. A molh Pathian Thiang Thlarau nih a chuahtak ti ai hngalh ah khan Samson a sual khunnak cu a poi cemnak cu Biaceihtu a ngan 16 a hme 19 pakul rel u law Pathian nih a ka kaltak cang ti hmanh ai hngal lo ee ti. Pathian nih a ka kaltak cang ti hmanh ai hngal lo ee ti. An tlaih tiang zong ah khan Pathian nih a ka kaltak cang ti ai hngal lo. Khoi tho ning voi dang bantuk in keimah le keimah van i chan cang ning a van ti ah khan a hlan bantuk rak ṭhawng ti lo ee. A ruang cu Pathian Thiang Thlarau nih kaltak cang. Ṭhawng ti lo. Mi hi kan nunnak cio zong khua ka ruah tawn ka thinphan cemmi si. Minung cu kan tling lo ti kan i hngalh ko bu zongah tlin lo thai ca hohmanh nih kan duh lo. Tlakcham thai hohmanh nih kan duh lo. Pasal si ahcun thawdawp ceumo kan duh. Ke cung te ah dir ceumo kan duh cio ho paoh. One way or another. Mah ka zawn i ka si khawh lo man ah ka zawn tal ah tiah ruat ciomi kan si nain Samson nih ai ruahmi vialte cu pur dih. Khoi keimah le keimah van i chanh cang ning a ti le a zeihmanh a cang kho ti lo ti. Nunnak ah hin kan phan cio te lai lo ti chim awk ṭha lo aw. Zumtu ṭha, hawikom ṭha nih kulhmi minung hna, Pathian Thiang Thlarau nih umpi hna minung cu zeitik hmanh ah an tlu lai lo, Zion tlang bantuk a si ti bantukin kha Pathian umpinak le Pathian mibu chungin hawikom ṭha, unau ṭha kan ngeih ti lo tikah cun hika ram ah hin zeitindah kan dir lai? A tho, a cawl hnik cawl kho bak ti lo. Cu lawng si lo, a cal nan tlaih le van an cohter le nam a zum tak men a lak le a mit cu kuluk tiah pakhat an khoih cu tluk ṭhawngmi la kharu minung thongkhat tho pau cu a mit khuluk an khoih. Khatalem an sawl ah a mit khuluk an khoih. A zeidah tuah khawh ti? Minung men men hi cu aw. Va le hna nih van kaltak, nupi le hna nih van kaltak, hawikom hna nih van kaltak, fa le hna nih van kaltak. A dih ko cu te. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in kan mino hna pawl zong Khrihfa pawl rianṭuannak um huam lo ti a vakmi miphun dang sinah a va um luklakmi pawl kha an donghnak ah khoika hmanh an um kho ti lo depression a ngahmi tampi an um tu kan Lai miphun chungah zeicah an umnak hmun a hmaan ti lo tikah cun bawmtu an um ti lo. Okay, last minute a donghnak a phan cang. A donghnak phan cang. Pathian ka mit pahnih hmanh kha hal ngam ti lo. Ka mit an ka khoihmi pahnih chungah hin pakhat talei tal hi lehrul ka cham ta nak hnga rak ka kaltak sawh hlah tiah a au ṭhan. Zeitluk i chim ngei lo le duh paoh i rak nun ko zong ah hin Bawipa rak ka kaltak hlah ti aunak aw hi zeitik paoh Bawipa nih eh a ti peng a ngaih peng. Amen. Zei bantuk minung kan si zongah zei bantuk i kan rak um zong la zei bantuk biakhiahnak kan tuah zongah Bawipa ka kaltak hlah ti aunak cu a mit an khoih dih cangmi Samson aunak cu Pathian nih a theih ṭhan i a sam duhsah tein a hong corh. A sam a corh ti maw a chim duh maw a chungah Thiang Thlarau a thar in hong lut ṭhan. Pathian Thiang Thlarau cu a chungah a hong lut ṭhan. Tung pahnih cu ke he orh he a nam hna i a chan chung i a ṭhawn i a mit um lio i a cah lio i a tuahmi vialte nakin Pathian ai sawmi a tuahmi minute pakhat chungah khan Philistine bawi vialte khuakhang lairel ralbawi siangpahrang vialte an dihlak in a thah dih hna i teinak a hmuhnak cu amah lawng keimah ṭhawnnak ti ai zoh lio i kum sau tuk biaceih bawi hmanh kum 20 a ṭuanmi pa si. A voi 12nak Israel biaceih bawi si. Cu a ṭuan chung vialte a tuahmi a dohmi vialte nakin tam deuh Pathian Thiang Thlarau sawm le toidor te a van nun chungah khan teinak a hmu timi kha kan hmuhmi si. Dawtmi u le nau hna, nang le kei kan nun kan i tuak tikah Samson bantuk kan si caan um cio ko lai. Kan van ṭhatmi cu mit khoih cang i a donghnak te i a dirmi kan si rih lo. Kutke pumrua tlamtling te kan si rih i atu lio tein Bawipa ti kan auh i kanmah kha vulei ah kan i chiah i Pathian kan sawm si ahcun thil lianngan tuahnak caan saupi kan ngei. Thih lai te ah pianthar ah vancung kai khawh si. Vailam cung zongah mifir pa Jesuh sinah ai mer i paradise a phan ve ko. Samson zong a thih lai te ah Pathian Thiang Thlarau hal i a co ve ko. Sihmanhsehlaw kha hnu paohpaoh kha annih vawlei cungah biakhiahnak caan an ngei ti lo. Pathian caah cucu ka tuah ve lai tinak caan an ngei ti lo. Nang le kei tu chun caan ah khin Bawipa na Thiang Thlarau na rak umpi ko tiah kanmah vawlei van i phah ve hna usih law caan saupi chung Pathian sunpar lianngannak rian ṭuan khawhnak Bawipa nih lam a kan on rih lai ti kha tuchun caan ah hin hrawmh kan duhmi hna si. Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.